Hayırdır Yavuz, yolculuk nereye? Hakkını helal et beyim. Halil ağam, Ne oldu lan? ağam kovdu beni. Ya saçma sapan konuşma, ben de bir şey oldu sandım ha. Gözüm görmesin seni dedi. Hatta Tahir'e ettiğin küfür neydi? De bakalım dedi. O küfür etti de öyle kovdu beni. Allah aşkına güzel kardeşim benim. Hadi git odana yat. Birkaç günde babamın gözüne gözükme. Olsun bitsin. Esnaf mı diyorsun ağam? Yani ben şimdi kovulmadım mı? Kovulmadın kardeşim. Seni benden başka kimse kovamaz, tamam mı? Sağ olun beyim. Ya hadi git, hadi. Allah seni başımızdan eksik etmesin ağam. Seni de. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Hoş geldin abi. Gel otur. Onun bu masada yeri yok. Neden ki? Niye dışladın şimdi abim baba? O kendi kendini dışladı. Tarafını seçti. Ailesine ihanet etti. Ben bana öğretileni yaptım. Haklı olanın tarafında yer aldım. Ne tarafı? Yine Gonca ile ilgili bir mesele mi abi? Artık biri de bana neler olduğunu anlatabilir mi? Güzel torunum. Yemeğini yediysen sen odana çıkabilir misin? Hayır dede ya. Ben de bu evde yaşıyorum ve bu ailenin bir parçasıyım. Artık neler olup bittiğini öğrenebilirim değil mi? Arzu lütfen dedeni dinle, odana çık. Ya anne, yani ne oldu size? Anlamıyorum ki nasıl bir aile olduk biz ya? Her gün ayrı bir kavga. İnanmıyorum size gerçekten. Toprak. Dün ben sana babanın gururunu hiçe sayarak mahremini anlattım. Sırf gerçeklerle yüzleşebilmen için. Ama sen ne yaptın? Olmayacak bir hayalin peşinde aileni hiçe saydın. Benim yaptığım bir hayalin peşinde koşmak değil dede. Benim yaptığım atabey olmanın gereği. Adaletli olmanın gereği. Hak deyince akan sular durur diyen sen değil misin? Doğru. Ben dedim. Hakların en büyüğü de ana baba hakkıdır ama. İyi evlat babasını vezir, kötü evlat babasını rezil eder. Sen bugün beni rezil rüsva ettin milletin ortasında. Sana ben hakkımı asla helal etmiyorum. Ama bir şartla seni affedebiliriz. Şartınız nedir dede? Babanın elini öper, o kızla bir daha görüşmeyeceğine söz verirsen yeniden bu masaya oturabilirsin. Ali. Toprak, hadi öp babanın elini, ne olur bitsin bu tatsızlık. Üzgünüm. Ben affedilecek bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Değerlerimden taviz vermek pahasına özür dileyemem. Abi, nereye gidiyorsun? Çok gerildim Arzu'ya, biraz hava alacağım. Sen nereye küçük hanım? İtiraz istemiyorum, ben de geleceğim. Arazilerin durumu nasıl? Gül yetiştirmek için daha çok işimiz var baba. Nasıl? Sen endüstri mühendisliğini bırakıp ziraat mühendisliğine mi başladın yoksa? Yok baba. Aslında bu araziler projem için çok uygun. Nasıl yani? Şöyle, kooperatif kuracağım. Ama sadece kadınlar çalışacak ve çalıştıkları kadar da ürünün sahibi olacaklar. Çok cesurca bir karar. Evet. Kadınlar çok zor şartlarda çalışıyorlar. Yani şimdi beni yanlış anlama.
Ama erkeklerin kahvede oturup sürekli kadınlara emir vermelerine dayanamıyorum. Oldum olası kadın haklarını hep savunmuşsundur. Aferin sana. Evet, her kadın hakkını tam olarak alacak. Sigortaları yapılacak, sağlık hizmeti alacaklar. Hem devlet zaten bu konuda yatırım yapan girişimcilere bayağı bir destek oluyor. Yani devletin desteği de varsa bence olur bu iş. Ay Gonca, sen acayip yeni bir şey başlatacaksın burada. Çok popüler olacaksın. Zeyno, benim tek derdim sorunlara çözüm üretmek. Ya biliyorum. Şakasına söyledim zaten. Biliyorum. Peki bu çalışma modelinde beni nereye koyuyorsun? Yani İstanbul'da zar zor geçiniyorum biliyorsunuz. Annemin babamın yanına da dönemem Trabzon'a. Yük olurum onlara. Hem ben senin bu hayalini çok sevdim. Ben de kalayım, ben de çalışayım. Hı? İster misin gerçekten? Ciddi misin? Vallahi ciddiyim. Öyleyse hayalime ortak ol. Aslında sen burada bizimle kal. Yani istersen tabii. Ay isterim tabii ki. Peki Tahir amca sen ne dersin? Yük olmayayım size. Olur mu öyle şey Zeynepciğim? Sen benim kızım sayılırsın. Hem ayrıca Gonca'nın yeni işinde de ona yardım edersin. Çünkü ben marangozum. Evin tadilatıyla uğraşacağım. Siz de arazilerle uğraşırsınız işte. Tamam. Baba, güne kötü başladık. Ama şu an çok mutluyum ya. Karakolda her şeyi kaybedeceğiz sanmıştım bir an. Başka bir şey daha var. Ben bugün bizim mahalledeki emlakçıyla konuştum. Yani bizim evi satarsak kaçtan gider, nasıl olur diye sordum. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Bu evin tadilatı için. Yeni bir hayat kuruyorsak buna mecburuz. Satacak mısın evi? Ama bir sürü hatıralarımız var o evde. Baba, kredi çekeriz. En azından masraflarımızı karşılayabiliriz. Ya kızım bize kim kredi verir bu halimizle? Ya İstanbul'daki evi ipotek gösteririz baba. Ne bileyim, buradaki kazandığımız parayla da krediyi kapatırız. Gonca haklı Tahir amca. İstanbul'daki evi öyle hemen elden çıkartmayın. Tamam. Tamam peki yarın bir de öyle konuşurum. O zaman bu anı ipotek altına alıyoruz. Düşman çatlatalım birazcık. Ay Zeyno. Gülümseyin. Abi, sana bir şey soracağım ama kızım. Sor başımın tacı, ben ne zaman kızdım sana? Şu Gonca meselesi ne? Aşık mısın o kıza? Beklemediğim yerden geldi bak bu soru. Hadi cevap ver. Pas geçemiyor muyuz bunu? İmkansız. Tamam peki, ben o zaman şimdi sana aşığım desem ne tepki verirsin? Ya abi, şimdi sen bana yine karşı çıkacaksın ama o kız hayatımıza girdiğinden beri evde huzur kalmadı biliyorsun. Sen yapma bari Arzucuğum. Bilmediğin çok şey var. Farkındayım abi. Zaten bu evde bana kimse bir şey anlatmıyor ki. Ama böyle üzgün durman beni bitiriyor biliyor musun? Bilerek yapıyorsun değil mi? Ya ama abi haksız mıyım? Evin küçük kızı rolünü oynamaktan çok sıkıldım. Sanki herkes benden bir şey saklıyor gibi geliyor. Arzucuğum. İnsanlar bugünleriyle birlikte sırtlarında geçmişlerini de taşıyorlar. İşte bütün sorun oradan çıkıyor aslında. Yani geçmişlerini bırakamadıklarından. Benim için en önemli şey bugün. Geçmişte takılı kalmıyorum. Peki annemle bu Gonca'nın annesinin arasındaki mesele ne? Yani tabii ki annemin tarafında olacağım ama annem kızı her gördüğünde çok yükseliyor. Neden? Gonca'nın annesiyle bizim annemizin bir geçmişi var. Ve anlaşılan pek de hoş olmayan bir geçmiş bu. Neden? Ne olmuş ki? Yani babam da kızı gördüğü zaman kıpkırmızı kesiliyor. Üstünden yıllar geçmiş. Onların aralarında yaşadıkları şey bizi ilgilendirir mi Arzu? Bugüne bak sen.
Her günün derdi kendine yeter. Bir de ailemizin geçmişini mi sırtımızda taşıyacağız? Sana katılmıyorum abi. Hı. O geçmiş bugünümüzün üstünde kara bulutlar gibi dolanıyor. Ve eğer fırtına çıkarsa bu kadar umursamaz davranamaz. Umursamaz davranmak değil aslında tam kastettiğim. Herkesi olduğu gibi kabul etmek. Yani Gonca ile biraz vakit geçirseydin ne demek istediğimi anlardım bence. Tabii, tabii. Ece ablaya sonra ne diyeceğim? Ya Bıdık, yetişkin olmak istiyorum diyordun, al sana. Öyle yetişkinlerin hayatında her şey kolay olmuyor. İstediğini yapıp sonra dengeyi kurmak sana kalmış. Evet. Evet abi ya, haklısın. Yani gerçekten o ne der, bu ne der diye düşünmekten istediğim hiçbir şey yapamadım ki. Asıl sorun da bu zaten. Hı? Dünyaya başkalarının gözleriyle değil, kendi gözlerinle bak Arzu. Eğer bunu yaparsan hiç kimse sana çocuk gibi davranamaz. Cheesecake sevdin mi? Devam et.